بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kouma ou alim ou radio, ou rant lor internet, kouma nou dir, on dirait ou esey pran inpe nouvel, ou tann enn sel kiksoz pe vini depi yer. Larisi inn rant dan Likrenn. On dirait ou pe tann li enn fason ki Covid nepli inportan, hein? Samem domine la. Si ou pou ekout France 24, so 15-20 minit al zis lor la. Pena okenn problem dan lemond la. Sa, ant parantez, pou nou al konpran, se lamas media ki kontrol nou lespri par rod fer nou krwar ki pli inportan. Kan li anvi pous sennla, li done, kan li anvi pous lot la, li ale koumsa. On dirait li rant dan enn fason ki ou gagn l'OTAN dir ou koumsa, nou pa pou rant ladan nou, parski Likrenn pa avek nou. Pourtan, limem ti rant dan Kosovo selman. E Kosovo pa avek li. Ou gagn Amerikin vini dir ou, li pa pou avoy so troup li. Nou'nn fini koze sa. Ou gagn Eropeen vini an lapersonn de Manou, samem ki zot dir Emmanuel Macron, li pli kapon li. Mo'nn telefonn li, mo'nn koz ar li. Pa bon sa ki li pe, li bliye li mem li rant dan konbien pei Lafrik ziska zordi la. E nou, nou pe ekoute, me kiksoz ki pe atir nou, enn sel dimoun, so nom ena zis sink let, li fer zot tou azenou. Enn sel. Li fer li dan enn fason, parski Likrenn la, se pa enn ti pei sa. Dan so rises, li bien fon. Atansion, nou pe krwar, on dire Poutine pe anvi gagn so rises. Pa interese ek so rises, li. Zis to bizin pa sanz relizion. To bizin res avek nou isi, pa rod rant dan Lerop. Sa ki li amenn li la. Li pa pe ramas li pou gagn tou so rises, non. E li gagn pou vini, li koz avek ou, li dir ou koumsa. Wi, kan pe koz, wi, koz ar nou, ha. Parski nou, on dire kot mwa gramatin, enn 10 sesi net bor divan laport, mo fini krake, mwa. Ale, dir mwa ki ou bizin, mo donn ou tou. Me sa bann alatet la, li dir zot koumsa, si enn sel parmi zot intervenir, mo fer dega ki zame mo'nn fer dan sa lemond la. Sa kalite langaz la, li koze o kler la, hein? Tou kaptive. E enn sel dimoun pe koze la. Letan nou reflesi li alaryer aster dan so background, ki'nn donn twa lafors pou to koz koumsa la? So bann zarm. Answit, so pitie ki li'nn tire dan so leker. Parski si li zis touy premie minis la, so minis ki ti mete avan revini, tou korek. Mem stil sa, hein? Nou fer pep soufer par montre ledwa lao. Me kifer to pa atak lao la mem selman? Sitwayin ki ale la. Parey kouma kan ena peniri diri, lesans, ki ou pe krwar? BM aret roule? BM pou kontign roule, li. Sofer taxi ki soufer. Lor so zarm ki ena, li fer zot tou kapitile. Me twa, mousalman, kan to pe get sa, to ankor pe trouv enn fe divers la? To ankor pe krwar, non, laba sa, pa kot nou sa. Li kapav deklans enn trwaziem ger mondial. Enn kikenn net intervenir la, li eklate li. Be, letan nou dir zot koumsa, to kone ena 1400 an de sela, ti ena enn dimoun ti apel Mohammad, samem to pa kapav tann so nom la la. Si li pran lavil de Makka, li kontrol tou peninsil arab. Sa personn la, li rant dan Makka san ki li bizin tir sab dan fouro. Li konkerir Makka net. Sa Lislam. Sa, sa relizion ki touletan dan zot latet ena sa ki pronn le terorism. Get zot, zot aksion, get sa ki Lislam inn fer kom aksion. Li fini rantre, li pa touy lennmi la selman. Li debout lor kolinn Safa, li dir, sa ki vini pou demann mwa pardon, mo pardonn li. Selwi ki vini pou anbras Lislam, mo aksepte. Li donn zot sans. Li donn sitwayin la sans. Sa se din Islam. Anmemtan, nou trouv parol Allah subhanahu wa ta'ala, mem avek Poutine, kan li dir nou, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah." Komie bann ti, ti group inn ranvers bann gran group? La, enn sel dimoun pe fer zot tou kapitile. Imazinn nou, sa enn dimoun la, li amenn li lindividi, vedir nou, nou lafors pa zarm nikleer. Nou lafors, nou pa pou touy personn. To lafors ki ete? Nou lafors se Allah. Ki ariv sa lemond la devan nou? Si avek so zarm, mem li tousel, li ranvers tou pei Lerop, li ranvers tou LOTAN, li ranvers zot tou. Enn sel dimoun. Mwa ki pe dir, la hawla wa la quwwata illa billah. Poutine so lafors, kot linn gagne? Dan trenn? Dan KGB? Oubien Allah ki done sa? Si mwa mo pran mo lafors aster depi Allah, kisannla pou fer mwa per? Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki amenn nou a reflesir, se ki dan bann moman difisil, nou ena tandans rod sekour ar lot ki Allah. Nou al tap tou laport ki ena la. Me selman nou'nn bliye nou misie, nou madam, nou zanfan, nou kamarad, nou fami, ninport kisannla, enn zour kapav larg nou. Enn zour kapav larg nou ninport ki moman. Me zis Allah zame pou larg ou. Allah zame pou larg ou. Ninport kisannla ki ou'nn deza fer pou li, ariv enn moman, li larg ou sa. Zis Allah zame larg ou selman. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li dan enn fason kot mo dire pli gran kiksoz ki ena, sa ki nou apel pese. Li dir nou koumsa, o zanfan Adam, si to vinn ver mwa, to ranpli sa later la ziska lesiel ar pese, to pa'nn met asosie avek mwa, mo vinn avek sa, avek pardon pou twa. Ou kone, enn sel pardon Allah sifi pou pardonn tou nou pese. Me selman li anvi montre nou, tou sa ki twa to pe trouv to'nn fer pese la la, be mo pardon kouver li sa. Ki kalite sa rob la pe oule, zame to perdi lespwar lor li. Be mwa, mo trouv mwa parfwa dan bann sitiasion kot momem mo dir, e ar mwa Allah fer sa? Me kouma to kapav dir sa? Parfwa mo panse, e ankor momem? To pe krwar vremem? On dirait Allah pena lezot la, ena zis twa la, fer to tousel pas dan tou la. Non. Si to trouv twa pe gagn papie lor papie, Allah subhanahu wa ta'ala ena so rezon. Parski dan sa moman la, mo bizin konpran, se pa mo sitiasion ki tien, me se solision de mo sitiasion. Ar kisannla to rode? Eski vreman to ankor pe rod li avek Allah? Ayyub alayhis salam, ki kalite malad linn malad? 18 an. Enn zanfan pran nesans, ziska ki li pe pare pou al tir so kart didantite. 18 an, li lor lili, li malad. Travay, kas, zanfan, res madam tou pou ale. So madam ki dir li, "O Ayyub, twa enn profet, Allah met twa dan enn sitiasion koumsa." Li dir li, "Zour ki mo bien, inshallah, to pou gagn 100 kout baton ar mwa. To pa ti gagn drwa koz koumsa pou Allah." Enn profet, se enn lexanp sa, se enn lexanp. Pa'nn dir nou vinn profet. Inn dir nou swiv li, to pou gagn mem repons. Si ninport ki sitiasion ki mo ete, zame mo blam Allah. Non, Allah pou tir mwa li. Allah subhanahu wa ta'ala pa koz lor malad Ayyub alayhis salam, on dirait li elabor li, koumadir kan nou sot dan klinik la. Ou gete klinik, ziska legan li charge ou, ziska, on dirait, inn ouver laport, tou li charge. Allah pa donn enn bil koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala zis dir nou, wa Ayyub. Ou dir enn kout li aret tou, li dir, wa Ayyub, e Ayyub. Ki'nn ariv Ayyub? Wa Ayyub idh nada rabbah. Imazinn Ayyub kan? Nada. Nada, se enn apel ki ou os ou lavwa sa. Lakoz sa, azan nou apel li an-nida, parski azan pa donn dousman sa. Azan bizin donn for. Idh nada rabbah. Ki li dir? Anni massaniya dur. O Allah, get sa ditor ki mo'nn gagne la. Ki li pou demann apre la? So gerizon. Ki li pou demann apre? So pardon. Wa anta arhamur rahimin. O Allah, tomem ki ena pitie de tou bann ki ena pitie. Par to pitie ki mo malad 18 an la, o Allah. Par to pitie, 18 an mo kouloute lor lili, mo aksepte li, o Allah. Frer, pou dir li fasil sa, hein? Pou ekoute li fasil. Pou lir li dan Sourat Anbiya li fasil. Me selman de zour malad, linflienza la, bon, nou pran enn kikenn met sa lor so latet la. Tomem ki'nn amenn sa ar mwa. Ti dir twa pa sorti, to pa'nn met mas. Fode ou tann sa lalis ki vini la. Kone hadis la dir nou koumsa, atas to samo, answit plas konfians lor Allah. Sannla dan li atas samo la, mo krwar li trangle li, li. Parski ziska masjid tou li pa vini, tansion malad. Inn dir twa atase, pa'nn dir twa trangle li. Donk li pe pran prekosion mem li. Dan so malad 18 an, li dir, "O Allah, to ena boukou pitie twa." Be mwa, dan mo pe gagn konbien faver, mo'nn malad zis de zour. Mwa, dan konbien faver mo'nn gagne, kot mwa zis intel ki'nn malad. Ki ou dir sa plengne ki mo plengne la? Mo ti enn konstitision lor plengne. Sa mo halat azordi, frer. Mo pe krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer mwa vinn so sib. Mo mem so sib. Get mo dir twa, hein, get, hein, dan de zour to pou tande tomem la. Mo'nn avoy bann la, to pou tande. Abe, tomem pe invok sa lor twa. Allah fer twa kiksoz, pa fer twa kiksoz. Sa pa pou diminie nanye dan sa ki Allah ena. Me selman zis, mo ti bizin fini prepar mwa bon, move, tou depui Allah. Allah pou amenn solision la, li. Kouma? Limem li dir nou. Qul, dir zot, dir, dir. Ayat la kan desann, li adres avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam an premie. Li dir bann sahaba, kan bann sahaba lir, zot ale, zot dir sa, be kan mwa mo lir azordi, 1443. Mo dir, pou sa lepok la sa. Dir to isi. Viv li. Ki pou dir? Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Dir li, dir li. Pou enn kout dan mo lavi, taler kan mo tousel, dir avek momem, debout devan laglas, pena nanye pou tous mwa, exsepte sa ki Allah inn ekrir pou mwa. Get mwa dan laglas, mo dir sa. Lan yusibana, dan lefitir, pena nanye pou tous mwa. Illa, exsepte, ma kataballahu lana. Zis sa ki Allah inn ekrir. Kataba ve dir ekrir e kataba ve dir preskrir. Lakoz sa nou dir kutiba alaykumus siyam. Ve dir inn fini preskrir sa. Be Allah ki'nn preskrir sa. Be ki pou fer? Get ki vinn apre. Toutswit Allah ki dir, huwa maulana. Subhanallah. Limem li amenn li e limem protekter. Be kisannla ki mo bizin ankor la? Enn, fodre li oule pou problem la vini. Deziem, limem ki amenn problem la. Trwaziem, limem protekter la. Be kan li enn protekter parey, parey ki nou pe rod dir, limem ki'nn kre problem, limem kone ki fason pou protez ou pli bien, wi, non? Li pa pou dir ou rant dan enn problem, apre dir ou se premie doz, se deziem. Enn lexanp mo pe done sa, hein. Se sinkiem doz, se pa nanye. Allah pa protez kouma li. Kan limem inn amenn problem la, toutswit li dir nou, huwa maulana. Limem protekter. Be kisannla so traka ou gagn letan gagne la? Mo'nn kone mousibat ki kapav zwenn mwa, fodre Allah oule. Answit, limem inn dir mwa, limem mo protekter. Be, mwa pe trouv kot mo pe bizin gagn traka. Se pou sa li dir nou, wa ala Allah falyatawakkalil mu'minun. E lor Allah, bann ki ena iman, bann imandar, plas to konfians zis lor li alor. Plas to konfians. Pran tou to lespwar, to konfians, to swe, pran tou, kit avek li. Viv lor later twa. Poutine vinn devan twa, to get li, to riye. To pa le per mwa twa, be ki mo per twa? To manze vinn dan bouret ki sa? To pa enn insan parey kouma mwa? Get kouma zot devlop bann fos frayer, fer nou viv lor later. Bann frayer kouma pena, ha? Kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki dir nou dan Soura Qamar, wa kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Tou kiksoz li'nn kree avek enn destin. Vedir sa ki pe arive la la, limem ki'nn desid sa. Se Allah subhanahu wa ta'ala mem ki'nn desid sa. Me selman, kone ki mo problem mwa? Mo deza ena sa ki mo bizin. Mo problem se ki mo pe rod plis sa ki mo bizin mwa. Mo deza ena enn lakaz, wi, non? Mo pe rod enn ti later par la, ou pa'nn tande enn ti later bon marse? Mem anba enn pie si mo pe reste azordi, mem mo lokater, mem mo pe res anba preo dan lekol, mo'nn resi gagn plas pou kouver mwa, wi, non? Me pa sa ki mo ti bizin? Manze, manze, manze. Dan frizider de laport ki mo ena, ranpli. Mo pou bizin met godam dan mo frizider, sitan ranpli. Ki to pe rode ankor? Mwa, atansion kot nou bizin. Atansion kot nou bizin. Sa ki mo bizin, mo deza ena la, hein? Mo linz, mo mont, mo masinn, tou mo deza ena la. Ki'nn ariv to loto? Korek. Be, non, enn ti dernie. To portab. Resevwar call, to kapav fer call, wi, ki to bizin? So pixel pe diminie, pixel pa diminie, ha. Sa ki mo bizin, mo deza ena. Me selman ki mo pe rode mwa? Sa ki mo problem azordi, frer. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou kre bann sitiasion alantour de nou. Answit, se nou, nou gete, kisa ki'nn met li dan sa sitiasion la? Kisannla ki vreman merit pou mo kontign ena lespwar lor li? Kisannla ki ariv enn moman li larg mwa? Kisannla ki zame pou larg mwa dan ninport ki sitiasion ki mo ete? بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. واستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li. أما بعد. E answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, احرص على ما ينفعك. Prezerv, survey kiksoz ki pou profit twa. واستعن بالله. Demann ed avek Allah. ولا تعجز. Aret fer pares. Rod bann kiksoz ki vreman pou profit twa. Answit, demann Allah so led. To pou bizin sa. Me selman pa fer pares. Enn de bann pli gran lexanp ki ena, ser frer, pou demin, ninport ki sitiasion ki ou tande lemond inn vini, dan travay inn vini, se kan ou get Mousa alayhi salam. Konbien dua, alhamdulillah, Allah amenn atraver so listwar. Enn dua ki nou kone. Me selman reflesi bien kouma sa dua la vini. Li pe retourne avek so madam. Li trouv dife. Li dir so madam, "To res la mem la. Mo get enn kout, sipa mo kapav gagn, mo trouv semin bien lao, ki direksion nou bizin ale. Oubien mo kapav amenn kiksoz pou resof nou, parski pe fer fre." Letan li ariv laba, Allah subhanahu wa ta'ala koz ar li. Kan li'nn kone ki Allah inn koz ar li, li'nn vinn profet. Fini, retourne? Non. Enn ti moman, Mousa. Oh, ki'nn arive? "وما تلك بيمينك يا موسى؟" Ki ena dan to lame drwat la? Allah kone li. "قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي." Sa, mo baton, ha, mo apiy lor la, mo marse, avek mo get mo bann mouton. "قال ألقها يا موسى." Al zet li enn kout anba. Li pa kone ki pou arive. Letan li zet li, "فإذا هي حية تسعى." Li vinn enn serpan. Pa zis li paret enn serpan, kouma dir an plastik. Li bouze. "خذها ولا تخف." Ale, reatrap sa aster. Ou kone ki li atrap enn serpan la? Ki dimoun ki pa trap serpan ki vre, ki pa per la? Me selman Allah subhanahu wa ta'ala koumans met li lor rel la. "واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى." Met to lame dan to pos. Ofet, pos se isi la, hein? Letan li tire so lame klere. Ok. Parski li pe kone enn profet la, li. Me li pa pe kone ki pe atann li apre. Ki dir li la? "اذهب إلى فرعون." Pou donn li sa travay la, fodre inn fini get so CV la. Inn trouve tomem ena plis kalifikasion pou al koz ar Faraon la. Pa'nn pick and choose, inn trouve to merite, ale al koz ar li. "إنه طغى." Kone ki pe dir al koz ar Faraon la? Ou dire la, enn kikenn vini dir ou kouma ou kapav koz ar Poutine, dir li aret lager. Pou mo avion aterir dan Moskou. Leker la ki arive. Kitfwa mo kit bagaz mo ale. Letan mo pou ariv laba, aster, lor Plas Rouz, ou dire mo pou rod marse. Bann la fini konpran mwa. Mousa alayhi salam pou bizin koz ar Faraon la. Ki ti kapav dir Allah? Wala, net fer so bann larme dormi, kouma to'nn fer bann Ashabul Kahf dormi. Net fer zot dormi, mo rantre vit vit. Non. Kan Allah inn met twa dan enn sitiasion, dan sitiasion la mem, demann li so led. "قال رب اشرح لي صدري." Get ki dua li fer. Li pa dir, "O Allah, fer bann la dormi pou mo kapav rantre. O Allah, fer bann la fer." Non! Oubien li pa, "O Allah, rod enn lot." Non. Be kan problem la vini, kouma li vini? Fodre mo kalifikasion ap pou sa problem la, wi, non? Me ki vinn traka? Ki musibat pou kapav vini dan 1 mwa, dan 2 mwa, dan 3 mwa, dan 6 mwa? Pou sa vinn lor mwa, fodre to kalifikasion ladan. Allah pa ti donn twa sa travay la. Me selman dan sa travay la mem, "واستعن بالله." Demann dua selman. Demann li so ed. Pa lakoz to enn profet, to lame vinn blan, to baton vinn, vedir to ena, korek, a Faraon, mo ale alor. Non, non, non. Pa plas konfians lor tomem. Pa lakoz to enn profet, to plas konfians lor twa. Pa lakoz mo imam, kouma mo tann, wi, wi, Allah pou ed mwa. Non, non, non. Fer to zefor, twa. Answit, kontign fer dua. "واستعن بالله." Se pou sa ki Mousa alayhi salam, li koumans, "رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي." Se la li koumans dir, "O Allah, ouver mo lestoma." Ou dir, "Fer mwa aksepte sa kiksoz la." "ويسر لي أمري." Sa difikilte ki ena la la, fer li vinn fasil pou mwa. Ou dir, "Fer mwa pas ladan avek tout fasilite. Fer mwa pas ladan." Samem dimoun, 10 000 amir pou ouver pou li la. Me selman avan sa, kan inn donn li travay, li pa'nn kile, frer. Ki fer? Lakoz li konn enn sel kiksoz, sel kikenn ki zame pou kit mwa, se zis Allah. Sel kikenn ki zame pou kit mwa, se zis Allah, frer. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah, fer nou aksepte sa, fer nou konpran sa e fer nou viv avek li, ki vreman, zis twa sel zame pou kit nou. Fer nou konpran sa, o Allah. Apartir de la, fer twa vinn nou priyorite dan lavi. Ki li swa dan nou ekoute, dan nou gete, dan nou koze, ki li swa dan nou travay, dan nou obzektif dan lavi, ki li swa dan nou konfians, dan nou lespwar, dan nou priyer. O Allah, dan tou kiksoz, fer twa vinn nou priyorite dan lavi. O Allah, fer nou gagn sa gou vreman viv avek zis twa tousel lor later, ki nou pa bizin personn. Fer nou gagn sa gou ki nou ena frayer zis pou twa, nou pa per personn lor later. Fer nou vreman viv li dan enn fason ki atraver sa leta despri la, nou trouv tou bann ki ena iman revinn for, revinn ver twa, e din Islam reprevalwar lor tou later. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.